Artinya, bermula anak itu disembelih akikah daripadanya pada hari yang ketujuh. Jadi, aneuk ban lahé sie saboh akikah, nyang saboh kaméng. Nyoe bak hadis laén geupeugah dalam kitab Sabilai, "Al-ghulamu murtahinna bi aqiqatin." Aneuk nyang lahé meugadée ngon saboh kaméng. Artinya, geutanyoe sebagai nikmat Allah tubôslah saboh kaméng. Kheun murtahinna bi aqiqah. Meusangkot mantong teugadai, artinya deungon saboh kaméng. Artinya, peue muphom, tatubôhlah bak Allah deungon nikmat nyang Allah bri. Meunyoe na agam, dua boh kaméng, ya. Nyoe ni inong, saboh kaméng. Nyan. Jadi, meunyoe pat dalam hadis nyoe, umu 7 uroe nyan sie akikah. Alheuh nyan dan dinamai akan dia, boh nan juga bak uroe nyan. Pada hari itu, dan dibuangkan daripadanya segala yang menyakitkan dia. Beuh, peue teubeuh, ôk keu lé ureueng awai, ôk ék, ôk ék krih. Nyan berarti beuh. Jadi, meunyoe uroe nyan, meunyoe lagée nyang geupeugah di sinoe, uroe keutujoh, sie kaméng, cukô ôk, ôk-ôk nyan cukô. Nah, boh nan, ôk nyang tacukô nyan geuyue timang ba bak céng méuh, meunyoe céng laén ka hai man. Ba bak céng méuh, timang padum sigram brat jih, sigram meuseudeukah méuh. Ukuran méuh lah. Nyoe uroe nyoe sigram umpama jih padum sekitar 1 juta atau bacut kureueng. Ya, 1 juta lah seudeukah méuh. Jadi keupeue nyan? Supaya aneuk nyoe membawa kepada murah tangan. Jadi nyan bak uroe peutreun nyan, nyan sangat meuseumpeuena, sangat diturot aneuk uroe lahé. Jadi nyang keu meunyoe maka uroe lahé nyan, uroe peutreun nyan, uroe akikah, geuyue sie akikah, geuyue cukô ôk, geuyue boh nan, geuyue meuseudeukah ngon seujumlah brat ôk. Seujumlah brat ôk. Brat ôk 1 gram, 2 gram, nyan ladôm hana cukô-cukô ôk ék nyan. Itam galak. Padahai nyan ôk nyang meulabô deungon kotoran. Walaupun ka tarah. Kan uroe teubiet dari rahim sidroe ureueng chik kan meulabô-labô, kan. Paléng-paléng tarah, maka beuh. Jadi na hikmah nyang tabeuh nyan. Ôk ék keu lé ureueng jameun. Jadi nyan membawa penyakit. Jadi nyan ôk nyan timang bi seudeukah. Lheueh nyan meunyoe taneuikuti uroe-uroe peutreun nyan, uroe nyang geuyue meuseulaweuet meunyoe uroe nyoe. Lheueh nyan ayah jih, meunyoe mak jih golom jeuet ibadat mungken mantong lam keuadaan kuto. Jadi geutanyoe ureueng chik jih nyoe uroe nyan geupeugah uroe tasie akikah, geutanyoe juga harus banyak-banyak berbuat ibadat. Tamong lam syiek banyak-banyak baca Quran, supaya aneuk nyoe meuseumpeuena jiikot buet yah. Jadi nyan seumpeuena geukheun mandum nah. Boh jinoe bèk an takheun aneuk nyang dari darah gapah geutanyoe nyang jadi. Teuntèe akan membawa tabiat-tabiat, sifat-sifat lagèe geutanyoe. Manok mantong neukalon, aci puwoe manok saboh bak rumoh gob, lheueh tapeulheueh ék u rumoh, tatamong rumoh, nyang manok nyan di rumoh beu tamong. Nyan ilèe rot binatang. Ci uji jeuet. Puwoe manok saboh peulheueh laju, nyan lheueh tapeulheueh tamong ju rumoh. Nyan tiep uroe tamong rumoh. Memang pakai jeban, peukeulileng, tamong ho laén ilèe keudéh, ubé yue nyang ban. Apalagi sidroe aneuk nyang teujadi dari darah gapah geutanyoe, maka nyan sangat-sangat terpengaruh dengan perbuatan-perbuatan geutanyoe. Leubeh-leubeh ibu masa berkandung, harus banyak-banyaklah ibadat, banyak memohon, sebagaimana hunnah Mak Maryam. Kiban geumeudoa lé Mak Maryam kutika hamil Maryam, Hunnah Mak Maryam namanya. Geumeudoa, "Ya Allah, ya Tuhan, neupeujeuetlah aneuk lam pruet lôn nyoe aneuk nyang merdeka, nyang bèk bimbang keupada dunia, dan beujeuet lé aneuëk nyoe sebagai khadam Masjid Baitul Muqaddis watée nyan. Ka nyan doa mak Maryam. Sehingga watée lahé, watée lahé ban geukalon ka inong, geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhan, inong nyang lahé, seudangkan lôn nazar nyoe adalah lôn beujeuet keu khadam Masjid Aqsa." Geujaweueb lé Allah, "Hai, inong nyan han saban lé agam nyang laén." Nyang peureulée tacok muphom tanyoe, kutika ibu-ibu hamil, harus banyaklah berbuat ibadah. Mohon kepada Allah, anak yang kita kandung menjadilah anak yang saleh. Beu le that geutanyoe beribadah, beribadah. Meunyoe yah berarti meudoa seubeh aneuk nyoe menjadi aneuk nyang saleh, nyang jiikot agama, beu le tanyoe lam masjid. Nyan ban geuyue. Jadi, maka apabila sampai ia 6 tahun, jih bunoe umu 7 uroe, ka lheueh tapeubuet nyan mandum, ka lheueh taboh nan-nan, nan pih geuyue boh beugét-gét nan. Saboh-saboh nama mantong. Nyoe sidroe aneuk-aneuk nan jih trok lhée boh. Ha, ka kan? Ha, ka teupeu-teupeu na, han jeuet makheun, han jeuet takheun. Ha, Carmila, Natasha, peue lhée-lhée ka teupeu-teupeu. Peue boh nan. Ha? Jadi, peue nan-nan awai ka ôt. Ha? Fatimah, bagaimana? Aisyah. Ya, meunyoe ureueng agam, Ismail, ya, hana lé, hana lé ka ôt nan, nan, nan. Padahai nyan geuyue boh nan, beudeungon nan nyang baik, pakon? Karena singoh uroe akhirat akan geumeuhôi deungon namanya dan nama bapaknya. Pulan bin Pulen meuhôi. Saboh-saboh nyan. Teuma nyang peuet-peuet krek nan nyan keu dudoe that geuhôi lé malaikat. Nyang geumeuhôi awai-awai lé Abdullah, Abdul Manaf, Abdul Rahman. Nyan lé nyang geuhôi-hôi lé malaikat watée geuhisab lé Allah Taala. Nyan bukah. Maka umu 6 thon, ajari akan dia adab perangai yang baik. Nyan keuh jinoe kan ka tajok sikula. Umu 6 thon, tajok lam sikula. Lheueh nyan bak sikula ka geupeurunoe agama. Sigohlom sikula malah uroe nyoe ka tajok bak TK. Teuntée ka banyak lah geupeurunoe adab agama. Adab nyang penting leutai lé. Adab, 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 geupeuturi pakriban deungon ayah, pakriban deungon mak. Jadi nyan peurangui nyang baik. Maka apabila sampai ia 9 tahun, ka trok umu 9 thon. Nah, meunan, nyan meunyoe sikula 6 dari ka glah 3 atau glah 4. Maka asingkan tempat tidurnya. Nyoe adab. Jadi kamba, bék lé umu padum nyan 9 thon bék lé éh sapat ngon ma ngon ayah. Boh inong boh agam. Asingkan tempat. Nyoe adab. Adab supaya tadidik aneuk-aneuk nyoe, supaya dia mandiri, mandiri. Bék sampai ka umu 10 thon mantong éh sajan yah sajan ma. Hanjeuet nyang geuyue pisah lam agama, umu 9 thon pisah tempat tidurnya. Maka apabila sampai 13 tahun, nyang kan ka abéh SD, 13 thon, maka palukan dia jika ia meninggalkan sembahyang. Hai, bak kheun palu nyoe kon tapoh ngon palée bak ulée. Tacuti bak pruet meubacut nyan. Umu 13 thon, ka tamat SD. Ya. Maka bahkan dalam hadis yang lain, hadis yang sahih, apabila aneuk umu 7 thon geuyue seumayang. Perintahkan apabila aneuk umu 7 thon. Umu 10 thon, nyoe umu 7 thon nyoe keu ka tajok sikula. Iwoe sikula, geutanyoe mak harôh takheun, nyak lheueh seumayang, keubah buku seumayang. Tayue, walaupun deuek na nyang deuh taeu hana payah takumiet lé likot ie. Pokok jih tayue. Karena itu seumayang ini tu teumang ya seumayang, nyan ada demi pula-pula pingkui nang keudroe phon. Nyang meukeusui dia kali yue. Kai teupeu, oh nyoe geuyue seumayang. Peurunoe cit. Nyoe meunoe seumayang, meunoe macam-macam. Nyan umu. Nyan meunyoe ka umu 13 thon hana seumayang lam agama geuyue aja. Kon palée tapoh meudeh, geuyue aja, data cuti bacut bak kudeh pruet, tawie bak punyueng, hai, jak seumayang dah kheun. Sama bak punyueng bacut, ka lheueh seumayang? Nyang deungon iduek imen. Nyang peulom uroe nyoe gadoh laloe nyang ata abéh paleuet nyan. Abéh paloe. Meunyoe nyan tapeulalée aneuëk, nyoe cukup teupat nyang geupeugah lé Rasulullah, aneuëk nyang lahé beureuséh, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah," geupeugah Nabi. Anak yang lahir itu suci, fitrah. Nyang lahé nyan beureuséh gleh. Soe peukuto? "Fa abawahu yuhawwidani au yunassirani." Ibu bapaklah yang mengyahudikan dan menasranikan. Jadi nyoe keuh tanyoe. Hai mang tapeuyahudi kon, budaya, budaya Yahudi, budaya macam-macam nyang nyoe peuleumah macam-macam, tajok bak aneuëk. Laloe 24 jeuem. Masya Allah. Jadi nyoe teuseurah keupada tanyoe maséng-maséng, nyang namun nyan mandum tanggong jaweueb deungon Allah Taala. Umu sikureueng 13 thon, peurintah yue seumayang, meunyoe han item nyan uweng kulét pruet, itu mat u punyueng, jak seumayang, jak seumayang. Nyan tugaih. Dari 13 thon u yup, sejak 7 thon. Sejak 7 thon sampai 13 thon, nyan apabila hana tapeureumeun lé geutanyoe tayue seumayang tan sapeue han, dosa mandum woe keu ma, woe keu yah. Jih hana dosa. Karena kon wajéb ateueh jih, gohlom balek, gohlom wajéb. Wajéb ateueh ma yah. Umu 7 thon, wajéb ateueh ibu bapak memerintahkan salat. Peurintah. Iyue jaga, iwoe sikula, patöh jih, iyue seumayang. Teuma kadang-kadang tanyoe ka takeureuja kantô macam-macam, teuntée na ureuëng-ureuëng nyang tapeuduek i rumoh, nyang tapeugah, nyoe iwoe aneuk miet deuk, neupeugah keu aneuk iyue seumayang. Ta amanah, nyoe na ureuëng-ureuëng keureuja i rumoh. Meuhan sidroe seupôt plé dosa di geutanyoe umu 7 thon aneuk sampai 13 thon. Nyan dosa teuma. Leubeh-leubeh lom 13 thon tan tapeureumeun, ka na seumayang, seumayang, hana ka hana. Nyang paleng paloe lom uroe nyoe sayang keu aneuk, poh 6, poh 7 hana beudôh lom. Bék peugoe hai sayang. Padahai sigoe ngon beudôh tanyoe poh 5, peubeudôh. Óh lheueh nyan peuéh ju poh 10, poh 9, bék lé mayeueb, bék lé nyan. HP meunyoe memang tabi até poh malam, cok. Bék na HP bak jaroe. Poh 10 iéh, ya, poh 5 pugoe. Beudôh, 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 beudôh seumayang, beudôh seumayang. Bersama deungon geutanyoe, peubeudôh ju. Nyoe kadang-kadang hana peulimbot deungon gét bak sayang. Hana yue seumayang, nyan dosa-dosa ma, ya. Nyan apabila ka trok umu bunoe 13 thon, nyan geuyue poh peulajaran untuk meunyoe jitinggai seumayang. Maka apabila sampai 16 tahun, nyan ka trok 16, ka tamat peue meunyoe jinoe, ka tamat SMA. 13 thon, jok SMP, ya, berarti, umu 13, umu 13. Ya, ka tamat SMP, ka tamat SMA jih umu 17. Nyoe até ka umu 17, bagi apabila sampai 16 tahun, maka diperistrikan dia oleh bapaknya. Nyan jeuet dah hana tapeukawen ilée. Tapi lam agama geuyue peukawen laju. Ulôn uroe nyoe nyang cewek-cewek tu, ente cak dah habéh buet. Iwot-wot, iwot-wot. Teuma nyoe kon musti takalon jih kiban. Meunan, jak aju sikula ilée. Nyoe nyang paleng paloe, nyang paleng paloe. Kadang aneuk miet agam boh aneuk miet inong, ka abéh SMA, nyoe rot segi pendidikan umum agama, sikula. Tapi rot agama juga yang utama harus geutanyoe. Umu 10 thon ka tajok babeuet, umu 13 thon merdeka jeuet idumpu ka tapeurunoe, ka jak beuet bak teungku. Umu 17 atau 20, nyan leubeh-leubeh nyoe ka ilakée meukawen. Boh agam boh inong han jeuet peutheun lé ma yah, kheun lé yah, han jeuet meukawen ilée. Ahé ku ka kukuliah keu gala habéh BO teuk. Meunyoe ka ilakée meukawen, ka keuh peukawen ju. Kareuna meunyoe ipeubuet desya kali lakée meukawen, han tapeukawen, ipeubuet desya ijak ngon agam, desya teuma ngon yah mandum. Kareuna